Là, on cherche quelqu'un pour donner tout ça, pour donner à manger. Merci beaucoup, messieurs. Passez un beau dimanche. Non, j'avais acheté à manger aussi pour vous donner. Comment? On a acheté. Hein, c'est pour toi? Oui. Ça, ça. Ah, ok. Donc, on fait des gens. Et comme ça. Ouais, parce qu'on a une chaîne YouTube. Je vais on a vous des gens. essayer de donner un sac aussi. Excuse-moi. Ouais, c'est ça. Voilà, ça, c'est tout ça, c'est pour vous, madame. Ah bah, c'est bien gentil. Et je vais vous donner de l'eau aussi. Eh ben, merci beaucoup. De rien. Et puis passez un beau dimanche.